Dia dhaoibh ó Éirinn agus beannachtaí na hÉireannaí libh. Inniu is é an lá dlúthpháirtíocht idirnáisiúnta leis na Palaistínigh. 73 lá blianta ó shin, rinne na Náisiúin Aontaithe cinneadh chun an Phalaistín a landáil agus leis an cinneadh sin thosaigh an próiseas coilíniú de na lucht Palaistínigh. Ar feadh 73 bliain anuas tá na Palaistínigh ag fulaingt ón cinneadh seo agus iadsan ina cónaí ina tír féin mar choilínithe agus teifigh. Inniu freisin, 19 bliain ó shin, chuir an eagrais Irish Palestine Solidarity Campaign ar siúl in Éirinn. Is cúis an eagrais seo seasamh taobh le taobh leis na Palaistínigh go léir i dtír an Phalaistín ar fad. Táimid ag athrú ár dtacaíocht do chearta daonna, táimid ag athrá, ag athdheimhniú ár dtacaíocht, ár dtacaíocht ar chearta daonna do na Palaistínigh agus iadsan ag streachailt ar son na saoirse. Táimid ag seasamh taobh le taobh leis na mílte daoine as an bPalaistín, mná agus fir, ag fulaingt ins na príosúin Iosrael. Táimid ag seasamh taobh le taobh leis na mílte páistí freisin atá ag fulaingt ins na príosúin Iosrael. Is scannal idirnáisiúnta uafásach seo. Náire ort, Iosrael, chun páistí a chur isteach agus a choimeád isteach ins príosún. Táimid ag seasamh taobh le chéile freisin leis na milliúin Palaistínigh atá ins na campaí dídeanaithe i Jordan agus i Palestine agus iadsan ag streachailt chun a ceart filleadh abhaile a bhaint amach. Tá an Ireland Palestine Solidarity Campaign agus na lucht daoine atá ag obair go dian ar son na daoine an Palestine ag athrá ár dtacaíocht don feachtas BDS, The Boycott, Divestment and Sanctions Campaign. Tá na daoine in Éirinn go hiomlán in aghaidh an córas atá ag an rialtas na hIosrael ag tabhairt talamh ó na daoine i Palestine agus ag cur socraíochta mídhleathach ann in aghaidh an dlí idirnáisiúnta. Anseo in Éirinn táimid ag obair le Senator Frances Black chun a dlí in aghaidh an chórais seo a chur tríd ár rialtas, Oireachtas na hÉireann. Ní beimid ag stopadh go dtí go bhfuil an cuspóir sin againn. Ba mhaith liom críochnú a rá leis na daoine i Palestine agus as Palestine atá scaipthe ar fud an domhain, táimid libh. Ná déan dearmad riamh sin. Lean ar aghaidh le do chuid streachailt agus do chuid feachtas chun do saoirse agus do chearta daonna. Tá focal againn in Éirinn, ní neart le cur le chéile. We are not strong unless we are together. Slán agus beannacht libh agus beir bua.